Padang Arafah mencatat peristiwa pertemuan pertama Adam dan Hawa. Setelah berpisah 40 tahun antara iblis dan syaitan durjana, Adam dicipta sedari tanah, Hawa pula dari tulang rusuknya. Ditiupkan roh supaya sempurna, itulah asal kejadian manusia. Adam dan Hawa, insan bertakwa, hidup bersama di dalam syurga. Segala rahmat Allah memberi, setiap nikmat Allah disyukuri. Iblis dan syaitan merasa iri, menggoda Hawa setiap hari. Termakan Hawa kul di larangan, Allah melihat dengan kemurkaan. Adam dan Hawa terpisah akhirnya, hukuman Allah tak dapat disangga. Tercampak mereka ke dunia nyata, menangis keduanya, menyesali diri. Bertahun lamanya mereka mencari, mengharap dan menanti agar berjumpa. Keseorangan Hawa tiada pembela, Adam merintih, hatinya sepi. Pintu taubat masih terbuka, doa mereka dikabulkannya. Bertemu akhirnya Adam dan Hawa di Padang Arafah. Detik bermula di Padang Arafah, detik bermula. Padang Arafah mencatat peristiwa pertemuan pertama Adam dan Hawa. Setelah berpisah 40 tahun antara iblis dan syaitan durjana, Adam dicipta sedari tanah, Hawa pula dari tulang rusuknya. Ditiupkan roh supaya sempurna, itulah asal kejadian manusia. Adam dan Hawa, insan bertakwa, hidup bersama di dalam syurga. Segala rahmat Allah memberi, setiap nikmat Allah disyukuri. Iblis dan syaitan merasa iri, menggoda Hawa setiap hari. Termakan Hawa kul di larangan, Allah melihat dengan kemurkaan. Adam dan Hawa terpisah akhirnya, hukuman Allah tak dapat disangga. Tercampak mereka ke dunia nyata, menangis keduanya, menyesali diri. Bertahun
Bertahun lamanya mereka mencari, mengharap dan menanti agar berjumpa. Keseorangan Hawa tiada pembela. Adam merintih, hatinya sepi. Pintu taubat masih terbuka. Doa mereka dikabulkannya. Bertemu akhirnya Adam dan Hawa di padang Arafah. Detik bermula di padang Arafah. Detik bermula. Padang Arafah mencatat peristiwa pertemuan pertama Adam dan Hawa. Setelah berpisah 40 tahun angkara iblis dan syaitan durjana, Adam dicipta sedari tanah, Hawa pula dari tulang rusuknya. Ditiupkan roh supaya sempurna. Itulah asal kejadian manusia. Adam dan Hawa insan bertakwa, hidup bersama di dalam syurga. Segala rahmat Allah memberi, setiap nikmat Allah disyukuri. Iblis dan syaitan merasa iri, menggoda Hawa setiap hari. Termakan Hawa khuldi larangan. Allah melihat dengan kemurkaan. Adam dan Hawa terpisah akhirnya. Hukuman Allah tak dapat disangga. Tercampak mereka ke dunia nyata, menangis keduanya, menyesali diri. Bertahun lamanya mereka mencari, mengharap dan menanti agar berjumpa. Keseorangan Hawa tiada pembela. Adam merintih, hatinya sepi. Pintu taubat masih terbuka. Doa mereka dikabulkannya. Bertemu akhirnya Adam dan Hawa di padang Arafah. Detik bermula di padang Arafah. Detik bermula. Padang Arafah mencatat peristiwa pertemuan pertama Adam dan Hawa. Setelah berpisah 40 tahun angkara iblis dan syaitan durjana, Adam dicipta sedari tanah, Hawa pula dari tulang rusuknya. Ditiupkan roh supaya sempurna. Itulah asal kejadian manusia.
Adam dan Hawa, insan bertakwa, hidup bersama di dalam syurga. Segala rahmat Allah memberi, setiap nikmat Allah disyukuri. Iblis dan syaitan merasa iri, menggoda Hawa setiap hari, termakan hawa. Khuldi larangan Allah melihat dengan kemurkaan. Adam dan Hawa terpisah akhirnya, hukuman Allah tak dapat disangga. Tercampak mereka ke dunia nyata, menangis keduanya, menyesali diri. Bertahun lamanya mereka mencari, mengharap dan menanti agar berjumpa. Keseorangan Hawa tiada pembela. Adam merintih, hatinya sepi. Pintu taubat masih terbuka, doa mereka dikabulkannya. Bertemu akhirnya Adam dan Hawa di padang Arafah. Detik bermula di padang Arafah, detik bermula. Padang Arafah mencatat peristiwa pertemuan pertama Adam dan Hawa. Setelah berpisah 40 tahun angkara iblis dan syaitan durjana, Adam dicipta sedari tanah, Hawa pula dari tulang rusuknya. Ditiupkan ruh supaya sempurna, itulah asal kejadian manusia. Adam dan Hawa, insan bertakwa, hidup bersama di dalam syurga. Segala rahmat Allah memberi, setiap nikmat Allah disyukuri. Iblis dan syaitan merasa iri, menggoda Hawa setiap hari, termakan hawa. Khuldi larangan Allah melihat dengan kemurkaan. Adam dan Hawa terpisah akhirnya, hukuman Allah tak dapat disangga. Tercampak mereka ke dunia nyata, menangis keduanya, menyesali diri. Bertahun lamanya mereka mencari, mengharap dan menanti agar berjumpa. Keseorangan Hawa tiada pembela. Adam merintih, hatinya sepi. Pintu taubat masih terbuka, doa mereka dikabulkannya. Bertemu akhirnya Adam dan Hawa di padang Arafah. Detik
bermula.